Rocket Biker Hard Enduro Finland 2026 siis. Nagu ikka algab öösõiduga. Läti näitel algas start siis kinnaste kätte panemisega, mis mul üsna hästi õnnestus. Ega startki läks päris okeilt. Sain üsna esimeses otsas minema. Metsa jõudes tekkis väike ummik. Sai pisut puuritud. Selle kivi peal jõudes oli mul nurk väheke vale ja tsikkel vajus alt ära. Kivi oli nii libe, ei seisnud isegi püsti. Otsustasin, et üles ei õnnestu seda kindlalt tõmmata. Targem on alla sealt libistada. Seda ma ka tegin. Alla jõudes ootasid mind ees diagonaalis lepakaikad, mis olid märjad ja paraja kõrgusega, nii et aitas ainult tsikli füüsiline ületõstmine. Mõned minutid pusimist tõid mind küll rajale tagasi, aga üsna viimaste seas. No siit oli üks võimas möödumine, üks koht jälle tagasi võetud. Kraavi juurde jõudes mõtlesin, et käitun targalt, seisatan ja mõtlen, mis teen. Välja mõtlesin, sõidan esiratta kinni ja siis nuurun kohalikelt abi. Siin tahtsin ma lihtsalt muda tsikli pealt maha raputada, et kergem sõita oleks. Päris niiru on ainult esitulega ikka kott pimedas metsas sõita. Ega eelmisest märjast kaljunukast ju ei õppinud, siin oli jälle vaja suvalise nurga all peale minna. Enam ei saa küll midagi valesti minna. Oi, kui palju neid ligumärgasid juurikaid ikka oli. Rajaolud olid seal küll väga vägevad, ikka väga erinevad pinnast. Korraldaja oli muidugi mega hea töö teinud ja arvestanud, et ma ka seal võistlustel osalen. Mind iga okka, oksa ja kraavi kaldale ühe abivalmi Soome poisi pannud. No ja tööd neil oli. Hoiatatud 1,5 tunnise sõidu asemel sain mina 43 minutiga ringi tehtud. Ja teised olid selleks ajaks juba ammu lõpetanud. Ma ei tea, mingi 10 korda, nii et teiseratas läheb kohe alt ära. Ei no saad aru, need kivid seal rohu sees, mitte midagi ei näe. Mõned tunnid madratsi peal vähklemist ja uus päev oli käes. Siis kui stardikohtunik karjus, et minut on veel jäänud, avastas muru, et tal ei tule vett kottist. Ei, kõik on ilusti. Tõmma kähku korra kott lahti. Aga noh, aega meil oli ja asja sai. Aga et konkurente nõrgestada, otsustasin ma tal koti luku lahti jätta. Palju on teda sul siin üleval nüüd aga? Sõlmes oli veevoolik. No mida starti? Jõudsin teisena esimesse kurvi. Siit edasi saab ainult paremaks minna. Või no, ma annan konkurentidele ka võimaluse. Laupäeva hommikul enam nii libe ei olnud. Kivi ja sammal oli juba vähe kuivada saanud. Siin mingi kohalik Soome kutt kasutas otseteed ja lõikas vahele. Vähekene laudaramontikat ka. No jah, minu lemmik kraav jälle. nagu ikka.
aitad sõpra ja siis ootad kiisu silmadega, et äkki tema abistab sind. Aga ma ei olnud ainus, selle kohaga hakkama ei saanud. Uurijaid oli teisigi. See retrovärvides kott pani kogu selle võistluse kinni ja oli öösõidus kõikidest mitukümmend minutit varem kohal. Aga tore oli näha, et tal ka hetkel raske oli. Sellest tüübist ma panin nagu postist mööda. See küll koht jälle, kus käkerma peaks. On ikka amatöör. Ma küll nii ei teeks. Siin ma mõtlesin, et näitan Soome kutile, kuidas rehve võetakse. Ja kontrollisin, kas Soome turbast on sama raske tsiklit välja tõmmata kui Eesti omast. Julgen väita, et sama raske oli. Siin ma ei saanud hetkeks aru, kuhu poole rada läheb ja muruvana sindrinahk otsustas mul sellel hetkel mööda minna. Seda kohta on ta muidugi kaua hoida ei lasknud. Ma ei oska seda kohta isegi kommenteerida. Ju pidi lihtsalt niimoodi minema. Nice one. No see koht ei õnnestunud, aga mul on nüüd võimalik uuesti teha ja paremini. Ai! All right. Kui selle kuti jutt nüüd ära tõlkides, ma usun, et ta soovitas mul uue hobi valida, siit metsast naaksu tõmmata. Onu soovitust ma loomulikult kuulda ei võtnud ja otsustasin veel korralikult käkerdada. Kuskilt maalt tundus mootorata kõrval seismine isegi jube keeruline. No ja keegi hirmus inimene oli natukene šapoteerinud ja käigu hoova ära murdnud. Edasi tuli käsikäikudega sõita. Kuna sellest metsast oli 4 võistluse tarbeks maksimum võetud, siis mingil hetkel ei saanud mitte midagi aru, just kuradi kohast see rada läheb. Ma ei saa mitte sittagi aru. No lauta jõudes ma õnneks juba veidi sittagi aru sain. Ja aeg oli minna teisele ringile. Teine ring algas jumal hästi ja mul ei olnud plaanis teha ühtegi viga. Noh, ei võinud rahulikult võtta seda kohta, on ju. Ei võinud. Plää. Nüüd see tulen hooga peale ja nojah, tulingi. Kickstardiga pilli ajast on mul lihas mälus veel kogu aeg pukseerimisköid kaasas vedada. Õnneks oli seda seekord võtta. Kurat, jumala kinni. Jumala kinni. Kinni oli ta tõesti. Päris kõvasti pangutamist, et üldse saaks kõigepealt lenksu põhjast kätte. You have to take it slow because 2 machines doesn't fit here. Mä voin pyytää sulle apua tuolta, kun mä ajan, niin mä... Yes. Drive. See kutt pakkus mulle siin mingit apua värki. Aga kuna mul polnud raha kaasas, ma soovitasin tal edasi sõita. Siin ma otsustasin influenceri värki teha ja natuke teise nurga alt filmida. Ja mida rohkem tirisid, seda rohkem üritas tsikkel silla alla vajuda. Siin on hea koht elu üle järele mõelda. Aga jumal pidavat lolle, joodikuid ja endurosõitjaid abistama, nii et kõik on veel võimalik. What? You need help? If you mind?
see Helbi värk oli palju parem kui see Abua, mida ennem pakuti. Sest sellega me saime koos tsikli kraavist välja. Hommikusest 2 ringi sõidust küll üübereid tulemusi ei saanud, aga kogemusi kogu raha eest. Ja nüüd oli aeg minna valmistuma superenduroks. Superenduros nagu ikka, mees mehe vastu eelnevate tulevuste põhjal. Sain väga normaalse stardi. Kõik takistused läksid ludinal ja jõudsin kenasti betoonist päikese juurde, kus mähkima hakkasin. Jaak vana sindrina üritas must sellest kohast siis mööda saada, kuna ta oli ka järgi jõudnud. Aga Jaak oli väsinud ning otsustas korraks puhata. Betoon päikeses sai ta küll ennem minema, aga õnneks jättis ta kikeri vabaks ja ma sain tast mööda hüpata. Truubitorutüüpe jäi natukene lühikeseks ja esiratas maandus täpselt terve peale. Tänu hüpetele oli meie vahe päris suur. Nüüd oli ainult vormistamise küsimus. Säh sulle vormistamist. Lisame veel sellele sõidule natukene vürtsi. Täitsa pärses! See oli võidusõid. Kihvt raisk. Aga kus kaamera on? Seal. Kups ära või? Endas ära, jah. Ai, Truupidega väike, jah. Ai, seal ei õnne. Sealt on välisringe. Ma läksin seest jumal perses. Ei, välisringe. Siis ta läkski must mööda. Läks mööda ja ma vaatasin, ta läheb alt. Sa võtad raisk nüüd hüppasid mööda, ta oli täpselt. Ja ma ei jõudnud käikugi vahetada, ma läksin teisega. Kaamera peale ta. Aga sul sai kaamera peale? Jah. No nii, teine start. Läks jälle väga hästi ja sellel hetkel, kui mina betooni peal kiikusin, oli mu konkurent alles esimese elemendi juures. No nii, sisse välja hingatud, munad tihku võetud ja üliilus hüpe. Seda ei saa ka selle alla hüppamise kohta öelda. Ilge litakas, amordid põhja, laks munades, päris vastik oli. No truubihüpe oli samasugune käkk, esirattaga otse selja peale ja niimoodi loperdama. Hüppasin selle teise, et niimoodi põhja, siuke pauk munadesse. Mina langesin küll viimase vooru eel välja, aga Reims paneb võiduga lõpuni. Hüppes seda küll seekord ei läinud, aga proovitud sai tal seegi. Väga ilus! Kikker otsa! Pane kikker ka! Pane kikker ka! Pärast superenduurot oli paar tundi pausi ja siis algas päeva viimane põhisõit. 3 tundi sõiduaega ja 3 ringi. Nii imelik kui see ka pole, aga seal ei õnnestunudki mul eriti käkerdada ja sain päris viisaka sõidu. Isegi graniidi otsa ronimine hakkas juba välja tulema, kraavidest rääkimata. Ma arvan, et ma olin päeva lõpuks lihtsalt juba nii väsinud, et enam tõesti endal ühtegi käkerdamist lubada ei tahtnud. See üle kraavi hüppe oli tõesti päris pikk, korralikult lennuaega ja amordid täiesti põhja.
lausa nii põhja, et lõi kaamera lõua eest ära ja ma arvasin, et ma olen ta ära kaotanud. I lost my GoPro. I lost my GoPro. Oh, here. Siin otsustas üks Soome poiss korra puhata ja ma kasutasin kohe võimalust. Väga kihvtid kivised ronimised olid seal ja päris pikalt sai minna ning gripp oli kuiva ilma korral ikka väga hea. No selle kraaviga mul polnud plaaniski vist hakkama saada. Ma polnud siit veel ühtegi korda suutnud normaalselt läbi sõita. Iga kord vajasin abi. Korraldaja oli selle eest aga hoolitsenud, et minusugustele piduritele oli kogu aeg mingisugune vestiga mees võtta. Reims, kellest ma tänu kraavi hüppele ennem mööda sain, oli nüüd jälle sappa võtud ja seal mudases kraavis pikutades jälle minust mööda läks. Pikalt ma talle seda rõõmu muidugi pakkunud, sest Super Enduros oli rehvi peale kiikuma jäänud ja ma sain tast jälle mööda. Tänu Super Enduro praktikale tulid elemendidki juba päris hästi välja. Tegemata jätsin vaid selle munadesse hüppe. Esimese ringi lõpuks siis 5. positsioon 55 minutiga. Läksin teisele ringile. Teisel ringil loovutasin 3 kohta, millest ühe võtsin vahepeal tagasi ja olin jälle ringi lõpus Super Enduro rajal. Ja see Super Enduro rada oli neil väga ägedalt tehtud, tõeliselt nauditav. Tunti 47. Okay, thank you. No, One more. I need to wash and then ferry to Estonia. Yeah, okay. So you're quitting now? Yes. Yeah, 2 rounds. Is there some place to wash? Yeah, on the... Where the houses are? Or? Yeah, where the... Okay, thank you. It was awesome. Ja õnneks vassida seal tõepoolest sai. Ja awesome oli see ka. Järgmiste kannatusteni.